Miks sa seda tegid? Me tulime siia aidakatust tegema, mitte puid saagima. Ta kui kuidagi eest ära saada, see on igast ringi jooksmist. Mis sa praegu ei tee, siis ta jääb siia madalama. Jaa, aga miks sa ta maha võtsid? Miks ta maha võtsid? Sellepärast, et puid katusele ei ole need puid targad. Lehed langevad laastu peale ja mäendavad ära. Jah, täpselt. Ja see vähendab selle katuse eluiga päris palju. Ja siin padrikus on... Noh, see vaher tuleks veel kindlasti maha võtta. Ülejäänud on nagu enam vähem. Ei tea, ma oleks ikka oma 20 meetrit ja omal ajal majapidamised ju täitsa lagedud, et... Noh, majadest olid ikka puud eemal. Nüüd vahepeal on nad karva kasvanud need elamised. Kumb peab, kumb lükkab? Ei tea, kurat, see käru läheb ise edasi vasti. Nagu ma eile rääkisin, maja on kuskil 1907 ehitatud. Ilmselt ait toodi isatalus siia. Ja kas pandigi poole väiksemalt paika või? Ta on ju nummerdatud. Siia toodi, siis järelikult ta peab ikka 19. sajandi lõpp olema. Siin on vana Sindel katusaal, mis on oma aja ära elanud. See on sellise soonega, see on kahekordne, see on see Arvo Sammuga. Lastukatuse me teeme nüüd kolmekordse. Aga lastukatuseid kahekordseid ei tehta, sest see on liiga lühikese eluaega. Aga Sindel saab kahekordselt panna ja hoiab nagu materjali kokku. Aga elumajale tuleks ka kindlasti kolmekorda teha. See sarikas on küll nagu näha ikka täitsa läbi, et sarikate vahetamisest nagu paistab, me ei pääse. Vaatame, see on üks sarikas. Sarikad on kokku päris mitu. See näeb nigel välja muidugi, jah. Aga ta põhimõtteliselt jookseb selle müürilati või murispuu peale. Oi, ma tegin mis. Jaa. Võtame kõik maha ja siis otsustame. See viimane kord, kui seda katus tehti, siis on siin kõvasti lappimisi tehtud. See on meil ädapärast kõrblikuks kuulutatud ja see on uus pandud. Kuusk on ädapärast on kooritud, aga kõrret on veel kooritud otsi katusele pandud, mis on suhteliselt halb. Seda me küll uuesti ei kasuta. Aga ülejäänud... siis selle paar teise kord on täpselt samasugune koorimata. Mille tahtumine oleks ikka välja vahetada? Mul on ühe rohkem nagu see nii. No vahetame välja, materjal on ju olemas. Materjal on olemas, jah. Siis ta kestab ehk veel sama kaua, kui ta praegu seisnud on. Näeb viisakam välja, et on ikka... Tegelikult on ta ju väga kaua püsti seisnud. Jah. Äkki õnnestub päästa ja seisab teist sama palju. Ma arvan, et see on tegelikult kelp katus varem olnud. See on üks selline pesa, mis vihjib sellele. Aga siit teises otsas seda pesa ei ole, sest siin on üks juba puud. Jah. Eestimaa ilmad on heitlikud, vahepeal tuli koorma kilet tuua. Seeritud, et me katsime paika niihutada diagonaalidega kinni, et viirud on kuskil ei lähe. See viil saab välja saada tore, nagu kaks luba juurde. Ja siis, et ei ole nagu põhjast neid olla lasta. Ja teine asja on see, et nad on nagu eeskujuks uute sarikate tegemisel. Et on täpselt teada, et mis kõrgusid vaja on. Ja see järgi päästab päris palju tööaega, sest et see lahti võtta, tähendab, et tõenäoliselt me lõhume mõned lauad ära, siis on tarvis see uus teha ja selle peale läheb lihtsalt aega. Kahjuks on murispuu läbi ja välja vajunud tuleb ära vahetada. Rop töö! Öösel lõpetame. Aga õnneks leidsime asendusmaterjali täitsa juhuslikult lauda alt.
See on mingisugune pruss on, aga ma ei tea, kas see on majapidamisest kuskil vahe seinaks või midagi. Ta on päris kena, tal on mingid maa topi kohad ja kõik. Aha. Ja ta on üks eelis, et ta on nagu ühte mõõtu. Ja kui me ta seina paneme, siis me paneme niimoodi, et üle osa oleks loodis. Et siis on sarikid peamalt mitsed teha. Läheb vana materjal kasutusse? Ja ikka. Ja noh, see tuleb nüüd paika varada ja sellega läheb nüüd aega. Joosep, mida sa teed praegu? Mis see on? Kärna, see on vara. Vara saab kahte moodi teha. Vanasti tehti kirvega ja tähendab, et see kets aega. Milleks see läheb? See on see koht, kus vana ja uus palk saavad kokku. Et siis see on umbes täpselt selle vana palgi ülemise osa koopi ja negatiivis. Umbes nagu vorme võetakse savi puhul. Selle muris puhul läheb kõige rohkem aega. Selle peale peab veel sarikate pesad tegema, sarikate valmis tegema. Ma arvan, et peab, kui me homseks jõuame roovid ja lastupanemisele. Paavo, mis sa teed seal? Punn. Kus need punnid lähevad? Punnid lähevad. Sarika pennid lähevad nende punnidega kokku ja sarikad lähevad nende punnidega kokku. Ja see puu läheb ka selle teise puu külge nende punnidega. Palju sa neid punne teed seal? Alguses ma pidin 5 tegema, aga siis sujuvalt sain neid rohkem. Nüüd ma nüüd järjest teen, ma ei tea palju ma tegema pean. 15 või? Jah. 3, 5 läheb ühele roovile või? 3 läheb ühele sarkpaari või? Kaari, mitmes pulk käsil on? 10. Sul on nad väga ilusaks, ümaraks voolitud igatahes. See on ka ainus ülesanne mul võtta. Ja tõid enne juba valmistatud peaaegu. Aa, selge. Peremees andis käsu. Tule nüüd Marguseks tehasest. Natukene nurgad maha. Siis on parem lüüa. Mida sa arvutad praegu? See on kõige hullem moment praegu. Saalikad täpselt nagu enam vähem 90 graadi all oleksid üleval. Eks siin 45 graadi alt. Mida sa teed seal praegu? Milleks need vajalikud on? Muris puu sisse sarikate auke. Koori, mis sa nüüd teed? Seda sarika nurka, mis läheb teise sarikaga kokku. Ja kuidas ainult selle peitli ja... Tõenäoliselt oleks seda kirvega hea teha. Aga nii saab ka. Selge. Ja väga hea lüüa, sest ta on nagu natuke sõbralikum kui metallhaam. Ta jätab seda putti tõrvamaks. Ja punnid on suhteliselt täpselt selle augu suuruseks. Ta peab nagu kergesti sisse minema ja punnid oli nagu väga iga palju jämedama olla kui see auk. Sest muidu ta võib selle sarka osaliselt lõhkida. Et suhteliselt täpselt. Ma olen nüüd ka Oh, küll laha. Anu, vaata ka. Me paneme selle harja. Harja peale paneme latti. Russi. Ja vaatame, kuidas ta sobib. Selle peale me saame nagu loodida, et kuidas see katus on. Me teeme sarika pärga, et saaks pühitseda seda hetke pidulikult.
kolmekordse lastekodluse alumised roovid nagu paigas. Mul on kahju, et ma täna ahtalt kätte ei saanud, et oleks võinud nagu paar trikki üle rääkida, aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et esimesena pannakse täispika laastu poolik, see ette 32 cm. Teine kiht tuleb selle otsa kolmerand, mis on 41 cm. Siis pannakse niimoodi, et kumeras on ülespidi, kui esimene pannakse teistpidi. Kogu ülejäänud katusel pannakse laastud kumeras üles poole. Ja niimoodi, et need kiud jooksevad alla poole. Lihtsalt sellepärast, et niimoodi jooksevad juhitav vee kõige paremini minema, eks ole. Ja põhimõtteliselt praegu jooksame olemiste roovidega on nüüd paigas. Siiruselt alt võib vanem hakata ja me saame siin üleval roovidega edasi. Esimene rida. Poolikud. Paned ära. Nii pidi nagu näitsin, eks ole. Ja seda ka allosad kisuvad üles, eks ole. Ja põhimõtteliselt võib niimoodi panna, et siit servast hakkab laguma ja keegi võib järel nagu naelutada. Või teine võimalus, et sa paned mingisuguse valikuse võtta. Ja nautas see üks kolmandik minna poole üle katta. Väga ebamugavas koos peal. Need on valed või? Liiga lühikesed või? Ei, tegelikult ulatab, aga ei, aga need on vist poolikud. Ei, need on poolikud. Aga selles mõttes on vahet, et kui ma siin nagu proovin, mis pidi see on, et jah, ta võiks ikkagi niimoodi nagu seda arvestada. Jah. Sul on siin üles poole soomused. Jah. Aga need laastad on õige pikkusega. Jah. Ei, need on okei. See on asja nagu kotuse portaal, kus saaks näiteks vaadata pilte. Teise päeva õhtu veerand 10 ja nad on ikka katusel. See on kõige Blair Witch Project. Ja nad tegid tööd teil 10 minutit. Ja enam hommikul ei järganud. Elu ka pomisub juba oma ette. Ja pärast vastame siia. Jah. Ah? Ja, sa võid järgmise juba nii anda. Nii. Kolmas päev. Pikk päev tuleb, aga ikka palju. Praegu on kolmas päev. Mul lõpeb kolmes tööpäev ära, nii et teil võib pikk olla. Selleks peab roov valmis olema. Roovas on roovi, ma teen kohe valmis praegu. See on kõki mõki. Mul on lühendatud tööpäev. Täna on esmaspäev nimelt. Esmaspäev kukku päev. Just. Noh.
Joosep, mis teete? Pane seda piirde lauda põhimõtteliselt, serva lauda, et saaks need esimesed kolm kihti nagu paika ühe koha peale. Selle pärast peab midagi nagu ette panema, et lihtsam laduga. Te ei saa seda lauda endaga kaasa lohistada, eks ole? Ei saa või? Siis lihtsam on võtta endale mingi väike laud ja sellega kirjutada üles välja. Väga lahe. Ja siis sa võtad, sammuks võtad selle sama loosta pikkus, mis ta on 62. Ma ei tea, palju ta on. 62 paneme. Okei, paneme. Ja siis mõõdad vajalikust proovist olla poole 62 sentimeetrit. Arvimus postakaga tead peale märkida, kus kohas see on. Siia. Just. Ja see on nüüd see juhit, kus kohast hakkab järgmine kohaspida jooksul. Ma teen sinna pole kahe märgi ära. Joosep ei olegi mees, või ise ei saa märgitud. Täieri poikus. Okei. Pätta. Sa paned selle sama lastu naelaga ta kinni. Panegi ta lastu naelaga kinni. Sillest me praegu tõmbame selle naela läbi kolme kihi, eks ole? Aga see on nii väike nael. Ja puit tõmbab kokku, kui ta märjaks saab, siis ta ei hakka läbi lasma. Vihma sajab katused ikkagi läbi märjad, kui keelduvad katused olla tulema. Kaari, sa oled läbi märg! Ma panen siia ritta viimalt ära, siis ma olen alla. On kolmanda päeva õhtu veerand 7, 2 tundi kestnud paduvihm äikesega on läbi saanud ja kõik on jälle ennast sulgevalt katusel. Praegu olen sellesse roovi ja järgi jääb veel 1, 2, 3 ja siin otsas tuleb siis kokku tõmmata. Et all saagisime kolm poolesed ja kolm veerandsed, eks ole. Põhimõtteliselt võiks seda ka üleval teha, aga lihtsam on nagu asjad paika panna. Ja siis saagi lihtsalt ära saagida. Ja kas nii jääbki, Hari, siis? Kas vihma sisse ei hakka sadama? Ei! Sa saad laastud täpselt selle jutini ja peale paneks selle Hari laud. See viimane rida läks poole pikkused, aga mõned see natuke liiga lühikesed väigastud. Kus me kirume? Jah. Me on kirumise ära õppinud lõpuks, mida Harjani jõudsid. Ja siin on nüüd viimane kolme erandi poolikud on ka peal ja siis see pool on nüüd valmis. Et see rinna on siis kolmekordne laste katus kokkuvõttes. Ja nüüd paneme koormakatte peale. Teisel pool. Koormakatteks siin vaja on, see läheb audima. Täna ei ole pidevat taustamuusikat Eiki poolt ka. Tausta virinat. Eiki kogu aeg. Ootan, see läheb video peale ja olge nüüd ette vastu. Tab Eikiga on selline asi. Eiki valgumine on video peal. Otsad hea haisel piisavalt, et kõik saa seda ära ajada. See on üleval, isegi siin laka peal on tunda hea odöör. Spetsiaalselt kohtetud kondenspiima, kuna ta see tõnud kain kohta ainult kondenspiima. Tõnge. Ainult, jah. Väga hea valik. Issan, kuidas ta tuleb vaad.
Ma olen unes ka neid juba mitu nädalat järjest. Ilustab ka Movie Star. Katus hakkab valmis saama või? Kahjuks jah. Kahjuks? Oli tore. Aga ametaga otsid selgeks jälle saama. Aga mis sealt veel puudu on? Viimane rida põhimõtteliselt. On need pikad või poolikud või mis need sinna tuleb? Põhimõtteliselt poolikud jah. Ja mõeldav on, et võiks üks kiht veel olla, aga tegelikult sinna tulevad harja lauad peale. Nii et see on nüüd viimane rida. Ja jooksevad ausalt või? Väga ilus on. Ma pole ammu nii ilusat näinudki. Oksel seal veel on. Tead, ma arvan, et nad olid laastud all. Koorma peal. Väga ilus siia. Kulunud on 4 päeva, katus on valmis. Vaja oli ainult osavat meistrimeest, kel töö selge ja 9 kätepaari entusiastliku sõpra appi.
väike viimistlus seisab veel ees. Viilulauad on löömata, aga selleks puudub praegu laualmaterjal. Aga need jõuab sinna hiljem panna. Aga nii kui uus.